80 шықәса ирылагӡан Мушьни Лашәриа инапы иҵиххьеит арҿиамҭақәа маҷымкәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ажәеинраалала иҩу апоемақәа. Иара убасгьы дҵарауаҩуп, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дакадемикуп. Иусумҭақәа зегьы аԥҵоуп баҩхатәра ҳаракыла. Иара ибаҩхатәра, ирҿиара еиднакылеит ҳаԥсуа жәлар, асахьаркыра ажәа бзиа збо аԥхьаҩцәа. Мушьни Лашәриа убасгьы деиҭагаҩ дууп, аԥсышәала ирцәажәахьеит Урыстәылеи адунеитә литературеи рҟны зышьаҭа аанзыжьыз апоетцәа ражәеинраалақәа. Лашәриа аишьцәа ԥшьҩык, Алықьса, Илиа, Мушьни, Рауль назлоу, қыҭак иалиааз апоетцәа идырҿиаз, Владимир Ацлариа иажәақәа рыла иуҳәозар, Кәтолтәи апоезиатә школа ахаҭарнак Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа диит 1938 шықәсазы. 12-13 шықәса анихыҵуаз, ажәеинраалақәа рыҩра далагеит. Цәала-жьыла инарҵауланы афилологиатә ҭҵаарадырра иамҽхакны иамоу ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп, аԥхьаҩцәа ирылаҵәахьоу ҵҩазбан алирикатә жәеинраалақәеи инеиҵыху аепикатә рҿиамҭақәеи аԥызҵаз, гәеизҳарыла 80 шықәсатәи зиубилеи иаԥыло Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа. Ачуан ду аӷьӷьарагьы дууп ҳәа шырҳәо еиԥш, иааџьоушьартә имҽхак ҭбаауп, зегь рыла ҿырԥшыгоуп уи дызнысыз арҿиаратә мҩа. Мушьни Лашәриа убасгьы деиҭагаҩ дууп, аԥсышәала ирцәажәахьеит Урыстәылеи адунеитә литературеи рҟны зышьаҭа аанзыжьыз апоетцәа ражәеинраалақәа. Мушьни Лашәриа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратәи Урыстәылатәи апремиақәа дырлауреатуп, ианашьоуп аорден Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара. Арҿиаратә ус инаваргылан иара ауаажәларратә усгьы инапы алакуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа анапхгара азиуеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь иҩит иажәеинраалоу ароман «Аџьынџь», уи ацыԥҵәаха даԥхьеит аконференциаҿы. Сеибашьуан Аҟәа акалҭаҿ, сеибашьуан Аԥсназы, сҭанархеит аӷа ихымҭа, сжуп абра шырԥазы. Сеибашьуан, сҟабардатәуп, сшьҭахьароуп Ҟабарда, сганахь иамоу аратәуп, уаҳа ибом иҩнаҭа. Агәра згоит Аҟәа шырго, ишаиааиуа Аԥсынра, иахьа ишәцәызӡом игәнызго, усахьымӡеит сара. Аиубилиар имшира идырныҳәалеит Урыстәылатәи алитературатә институт анапхгареи, ашәҟәыҩҩцәеи, апоетцәеи, аиҭагаҩцәеи. Аконференциа иалахәын иара убасгьы Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭарнаки, Мушьни Лашәриа иажәеинраалақәа урыс бызшәала аиҭагаҩцәеи. Рызегьы Мушьни Лашәриа идныҳәалеит. Апоет ирҿиаратә мҩа иалацәажәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лили Ҳагԥҳа, академик Шоҭа Салаҟаиа, аҭҵаарадырратә академиа алахәыла акорреспондент Владимир Занҭариа уҳәа аӡәырҩы. Рызегьы иазгәарҭон Мушьни Лашәриа ирҿиамҭақәа аԥсуа сахьаркыратә литература азы лагала дуны ишыҟоу. Аиубилиар аҭҵаарадырратә конференциа иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.